sapeue nyang jiteut, pane patôt asab meubura, pane patôt asab meubura. Nyang mantong geubri umu lé Allah sehingga lé geutanyoe banmandum dapat berkumpul di tempat MTQ kedua di Gampông Metanoh. Seulawat beserta salam saban sari lé geutanyoe selalu sajikan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada al sahabat beliau dan tabi'ut tabi'in maupun ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin nyang mantong na umu geubri lé Allah dalam bumoe nyang akan fana. Penghormatan kamoe yang mulia kepada Abu sebagai Khatib Masjid Nurul Islam Pineung dan penghormatan kamoe yang mulia kepada Bapak Geuchik dan penghormatan kamoe yang mulia kepada Teungku Imum dan penghormatan kamoe yang mulia kepada Pak Sekretaris dan penghormatan kamoe yang mulia kepada Ketua Pemuda dan penghormatan kamoe yang sangat mulia kepada panitia MTQ ataupun jajarannya semuanya. Dan yang sangat istimewanya kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat yang ka hadir di tempat yang sangat mulia nyoe. Dan pada malam yang sangat berbahagia nyoe, kamoe akan menampilkan saboh drama, yaitu yang bertema kelebihan ureueng yang bersedekah dan kelebihan ureueng yang bersabar. Dan drama kamoe nyoe juga didukung oleh Ketua Pemuda, Bang Alim, Bang Dedi yang teungoh-teungoh malam geupeugah video untuk kamoe, walaupun hana sempurna, dan seluruh masyarakat yang na di Gampông Metanoh. Perkenalkan, lôn tuan yang bernama Teungku Rizqullah ataupun dikenal seluruh Asia Teungku Teh. Sebagai prolog cerita ataupun kisah. Perkenalkan, saya bernama Misbah, berperan sebagai prajurit pertama. Perkenalkan, saya bernama Muhammad Isyam, berperan sebagai prajurit kedua. Saya bernama Hidayatullah, berperan sebagai raja. Perkenalkan, Muhammad Noval, saya berperan sebagai seorang ayah dan seorang malaikat yang merupakan diri seperti orang tua. Hang tu. Peran sebagai ibu rumah tangga. Perkenalkan, nama saya Intan Zahra. Saya berperan sebagai anak pertama. Perkenalkan, saya Naila Wafi. Saya berperan sebagai anak kedua. Perkenalkan, saya Farah Gustiana. Saya berperan sebagai ibu mertua. Perkenalkan, saya Safinatul Ula, berperan sebagai pengemis tua. Cukup sekian dan selamat menyaksikan. Nyan raja. Nyan raja. Raja. Raja Ramli. Raja Ramli. Ladu. Bismillahirrahmanirrahim. Di dalam saboh kitab geupeugah lam saboh riwayat, yaitu kitab I'anatul Thalibin ataupun nyang geutanyoe teupeue kitab I'anah dalam jilid 2. Dalam kisah nyan na sidroe ureueng inong nyang geumeuseudeukah dan rayeuk keusabaren ureueng inong nyan, keumudian jaroe ureueng inong nyan dikoh lé raja. Bah siuroe, lakoe ureueng inong nyan geujak meuranto, maka geulakée idin bak peurumoh geuh. Wahai adinda, lôn uroe nyoe niet jak meuranto, lôn niet lakée idin bak gata. Inoe laju lôn niet jak meuranto. Meunyoe lôn hana lôn jak meuranto, hana tateupeue pajoh ukeue. Meunyoe meunan lôn jak lé. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemudian berangkatlah lakoe ureueng inong nyan keudeh dalam perantauan geujak mita raseuki. Kemudian uroe demi siuroe, ureueng inong nyan geudhôt lé mak tuan, geucaci lé mak tuan. Kareuna hana ék geukalon, bak siuroe geujoklah siôn surat, nyang mana surat peunceraian nyang geutuléh lé mak tuan geujok geumeulintée. Hai meulintée lôn, nyoe surat cre dari lakoe droeneuh. Jinoe droe hana lé ngon aneuk lôn. Lôn tai-tai cok aneuk-aneuk teubiet dari rumoh nyoe. Bék tuléh muka gata lam gampông nyoe, peulom lam rumoh nyoe. Meunyoe meunan lôn lakée izin dilée. Assalamualaikum. Kemudian dengan ro ie mata mak deungon aneuk, ro ie mata mak geuteubiet lam rumoh. Kemudian beurangkatlah dari rumoh nyan deungon meunetap lam saboh nanggroe. Lam nanggroe nyan hanjeuet beuseudeukah dipeugét peuraturan oleh raja. Teungoh geujak-jak meurumpoklah deungon sidroe peurajurit keurajeuen teungoh dikeulileng desa meurumpok deungon ureueng inong nyan. Hai ureueng inong hai, awak pane awak droe? Hantom ungée lam gampông nyoe. Lôn ngon aneuk lôn adalah pindahan dari desa rot déh. Awak kamoe ka geu-use lé mak tuan kamoe. Jadi, reuncana jih kamoe meujak meunetap lam gampông nyoe. Peue jeuet? Jeuet duek lam gampông nyoe, asai beupatéh deungon peuraturan raja kamoe. Raja kamoe na geupeugah peuraturan hanjeuet meuseudeukah. Sibarang kasoe nyang meuseudeukah akan hukuman keu jaroe. Na deungoe? Na. Jak gitu. Kemudian beurangkatlah ureueng inong nyan beserta dua droe aneuk ureueng inong nyan geumeunetap lam saboh rumoh, nyang mana rumoh nyan ubông jih tirek, nyang mana rumoh nyan bintéh jih 11 soe. Mak ro ie mata, aneuk ro ie mata. Na padub-padub uroe geuduek bak rumoh nyan, troklah sidroe ureueng inong nyang tuha geujak lakée seudeukah bak ureueng inong nyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wahai nyak hai, seudeukah keu lôn dua nyoe, kok teuk kupa. Hanjeuet lôn bi, wahai ureueng tuha, baroesa ka lôn tamong lam gampông nyoe, lôn meurumpok ngon salah sidroe peurajurit raja. Peurajurit raja nyan geupeugah bak lôn bahwa lam gampông nyoe hana geubri meuseudeukah lé raja. Sibarang kasoe nyang meuseudeukah keunong koh jaroe lé raja. Lôn iya, wahai ureueng tuha. Hana peue hai nyak hai, han lôn peugah bak raja, tabi laju. Meunyoe meunan gét, neupeurah dilée siat bah. Gét, wahai nyak hai. Nyak, tulông cok rupi siat. Gét, mak. Wahai ureueng tuha, nyoe sagai nyang na beukalan. Hana laén, tok 2 krek rupi. Nyoe kubi keu droeneuh deungon até lôn nyang ikhlas. Mungkin droeneuh leubeh membutuhkan. Bak dong, bak dong. Kamoe adak beupajoh ngon kaya hana peue-peue. Nyang peunteng droeneuh na. Droeneuh ka tuha, hana mungken lé neujak mita rata teumpat. Jadi, umpat neucok. Teurimong geunaséh, wahai nyak hai. Wahai ureueng tuha, apabila eunteuk bak neuwoe, sidroe prajurit raja, bék neupeugah bahwa ruti nyan asai lôn jok. Jeuet, wahai nyak hai, meunyoe meunan lôn lakée izin ilée. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemudian berangkatlah ureuëng nyan. Kemudian teungoh geuwoe jak, meurumpoklah deungon sidroe prajurit kerajaan. Ditanyong lé prajurit kerajaan bak ureuëng tuha nyan. Hai ureuëng tuha hai, pane ruti nyan? Ruti droe lôn nyoe, prajurit. Bék neuseumeulét, lôn hana galak neuseumeulét. Meunyoe neuseumeulét akan kutakue nyoe. Wahai prajurit hai, kon meunan, ruti nyoe adalah asai ureuëng inong jéh jok, prajurit. Inong teuh? Ureuëng inong rumoh ujong jéh, prajurit. Intat sigoe bak rumoh si inong nyan. Gét, wahai prajurit. Berangkatlah prajurit beserta ureuëng tuha nyan keunan bak rumoh nyang bi seudeukah nyoe. Peue beutôi nyan rumoh jih? Beutôi, prajurit. Hai, sigoe. Gét, prajurit. Assalamualaikum. Salam. Wahai nyak hai, tapeumeu'ah lôn beurét that-that. Saat nyoe bak lôn woe meurumpok ngon salah sidroe prajurit raja. Prajurit raja geutanyong bak lôn, pane ruti lôn nyoe. Ka lheueh lôn peugah ruti nyoe ata droe, tapi prajurit raja han geupatéh. Meuseu lôn hana lôn peugah beubeutôi, prajurit raja akan geukoh takue lôn. Lôn ya, wahai nyak hai. Meunyoe meunan neupeugah, wahai ureuëng tuha, hana peue-peue, lôn peumeu'ah. Peue beutôi ureuëng meuseudeukah? Beutôi, prajurit. Peue hana kapeue-peue bahwa lam gampông nyoe raja ka lheueh peugah peuraturan nyang meuseudeukah. Barangkasoe nyang meuseudeukah akan geukoh jaroe. Peue, prajurit? Jinoe awak droe ikot lôn jak meunan ngon raja. Droeneuh ureuëng tuha, jak awak deh, ka tuha meuta seudeukah. Assalamualaikum. Kemudian berangkatlah beserta ureuëng inong. Awak droe ikot lôn inoe. Maka raja deh. Raja bak jalan ditanyong lé aneuk bak mak jih. Raja dari beli. Nyan soe, Mak? Adalah prajurit raja, wahai aneuk lôn. Mak mingkeng that lagoe, Mak. Hai, beda ba. Ka salah le that droe ba. Yayu, meuh ka deuh bagi lôn. Peudeueng. Wah, wah, aku nyoe. Kemudian berangkatlah trok keudeh bak teumpat kerajaan. Awak droe preh nyoe lé, lôn nyang meunan raja. Wahai tuanku raja. Beuna prajurit lôn. Na sidroe ureuëng jimeuseudeukah. Pat ureuëng jih? Na di luwa, tuanku raja. Lôn siat jak meuhadab. Jeuet, tuanku raja. Awak droe keuh, amai raja geuyue tamong jak meunan raja. Gét, prajurit. Nyang pat ureuëng jih, raja? Jeuet, tuanku raja. Kemudian, jak raja geukalon muka ureuëng inong nyan deungon muka nyang sangat beungéh, deungon muka nyang sangat cukup-cukup that brat marah keu ureuëng inong nyan. Maka, tanyonglah lé raja bak ureuëng inong nyan. Hai ureuëng inong hai, peue beutôi droe keuh meuseudeukah? Beutôi, tuanku raja. Keupeue meuseudeukah? Meunoe, tuanku raja. Lôn sayang keu ureuëng tuha nyan, gobnyan ka tuha, hana mungken lé geujak keureuja. Jadi, lôn bi ruti nyan keu gobnyan, wahai tuanku raja. Hana sayang-sayang. Peraturan teutap peraturan. Lôn raja lam gampông nyoe, lôn beurhak peugöt peraturan lam gampông nyoe. Sibarang gasoe nyang meulanggar peraturan lôn peugöt akan lôn koh jaroe. Prajurit, toh peudeueng. Beudôh. Theun jaroe. Kemudian dikoh jaroe lé raja. Mak ie mata, rhot aneuk ie mata, rhot. Rhot ie mata aneuk, rhot ie mata mak dikalon jaroe kareueng mandum. Mak geuh Geukheun, "Ya Allah, pakon bunoe, ya Allah. Lôn seudeukah wakèe ruti tapi jitem koh jaroe lôn dua blaih nyan." Maka mak nyan cukup that uhati, aneuk ro ie mata bandua. Maka dikheun lé raja, "Nyan akibat jih droe kheueh ka meuseudeukah. Sigoe teuk droe kukalon muka droe kheueh nyang meuseudeukah akan lôn koh takue." Tuanku Raja. Prajurit, cok ayo tiek luwa. Beudôh. Keumudian jicok lé prajurit aneuk nyan jitiek u luwa. Leupah aneuk nyan, mak nyan ka puntông jaroe. Mak nyan ka puntông jaroe, dikheun lé prajurit bak ureueng inong nyan, "Cok aneuk puwoe, kan ka lôn peugah lé lôn, lam gampông nyoe hanjeuet meuseudeukah." Prajurit. Keumudian adék jih jipeubeudôh kakak. Kak, beudôh, Kak. Maka teubietlah daripada keurajaan. Watèe teungoh geujak-jak, teungoh geujak-jak aneuk nyan deungon beuseureuta mak, keumudian meurumpoklah deungon saboh krông, nyang mana krông nyan ie jih cukup that jilé, cukup that jeureunéh ie nyan. Mak cukup that grah ka. Maka geukheun lé mak bak aneuk, "Wahai aneuk, mak cukup grah buka, ka tulông cok ie aneuk keu mak nyak." "Göt, Mak." Keumudian aneuk nyang phôn pih teun dalam krông, meusireuk aneuk nyan dalam krông, karam aneuk nyan dalam krông. Rot. Wahai aneuk, ka tulông akak siat neuk. Göt, Mak. Keumudian aneuk nyang keudua pih treun dalam krông, meusireuk aneuk dalam krông. Mandua boh aneuk deuek dalam krông. Rot ie mata mak teuduek mak ateueh tanoh, geukheun lé mak sira geumoe, "Ya Allah, pakon bunoe, ya Allah, naseb lôn uroe nyoe, ya Allah. Lôn bi seudeukah, ya Allah, raja jitem koh jaroe lôn, ya Allah. Aneuk lôn nyang lôn sayang, ya Allah, jitem rot dalam krông, ya Allah, mak lôn rot cok ie aneuk, ya Allah. Ya Allah, peukeucewaan uroe nyoe neubi keu lôn, ya Allah." Rot ie mata mak watèe nyan. Keumudian teungoh mak nyan rot ie mata, troklah sidroe malaikat, nyang mana malaikat nyan meurupa droe keupada sidroe ureueng tuha. Keumudian geujak geutanyong peusoalan-peusoalan bak ureueng nyan. Padahai malaikat nyan ka geuteupeue bahwasanya peue keujadian bak ureueng nyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wahai ureueng inong hai, pakon watèe lôn ngieng gata dari bunoe seudeh that hi? Mungken lôn ceurita bak droeneuh, wahai ureueng tuha. Mungken ka lagèe nyoe naseb lôn geuuji lé Allah. Asyik gata ceurita laju, kadang na sipeue-peue nyang jeuet lôn bantu. Mungken ka lagèe nyoe naseb lôn. Nyang peurtama, lôn ka dicre lé lakoe lôn. Keumudian, jaroe lôn ka puntông mandua blaih saat nyan geukoh lé raja. Padahai lôn tok kumeuseudeukah dua krek ruti, tapi raja nyan geutem koh jaroe lôn. Keujam that raja nyan. Keumudian, nyang lôn seudeh that, aneuk lôn mandua ka dalam krueng. Aneuk nyan nyang lôn sayangi, aneuk nyan nyang lôn banggakan. Wahai ureueng inong hai, bèk gata seudeh, bèk gata geulisah. Jinoe lôn na dua boh peumintaan keu gata. Gata peureulèe jaroe gata sampoereuna bak san, peupeureulèe aneuk gata di ruang balek bak gata. Lôn peureulèe aneuk lôn di ruang balek sajan lôn. Insya Allah, ngon idin Allah, aneuk-aneuk gata akan di ruang balek bak gata. Keumudian, beudôhlah aneuk nyan dalam krueng, jiboh ie dalam paleuet jaroe, jipeujieb keu mak bacut-bacut. Até mak cukup seunang geukalon dua droe aneuk ka udeb keumbali. Maka teubietlah jaroe nyang ka puntông 12 saat nyoe. Teukeujot mak nyan geukalon jaroe nyang ka dikoh lé raja, teutapi sempurna keumbali. Geutanyong lé mak bak ureuëng tuha nyan, "Wahai ureuëng tuha, pakon jaroe lôn ka na bak saat, seudangkan saat nyoe ka geukoh lé raja?" Wahai ureuëng inong hai, nyan jaroe gata eungkeuh balasan dari Allah, kareuna gata ka tatem meuseudeukah dua krek ruti keu ureuëng bunoe, padahai gata hana beukal sapeue lé, tatem theun deuk gata deumi tameuseudeukah keu ureuëng bunoe. Man, seudangkan pakon aneuk lôn ka na bak saat sajan lôn? Wahai ureuëng inong hai, nyan aneuk gata eungkeuh hikmah dari Allah, kareuna gata ka tatem saba tieb-tieb Allah geucuba gata, nyang mana oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tam geumeusabda, yaitu, "As-sabaru minal iman," sabar itu sebagian dari iman. Na sipeue teuk nyang peureulée lôn peugah bak gata, seubeutôi jih surat cre nyang dijok lé lakoe lé mak tuan gata nyan surat palsu. Pakon mak tuan gata geujok nyan keu gata? Kareuna mak tuan gata han ék geungieng keu gata, beunci that gobnyan keu gata. Jinoe gata jak woe, jak preh lakoe gata teungoh diwoe dari ranto. Kiban cara lôn woe, seudangkan mak tuan mantong na di rumoh. Mak tuan han ék geukalon lôn meubacut. Wahai ureuëng inong hai, mak tuan gata ka meuninggai meupadub-padub uroe nyang ka u likot. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Meunyoe meunan, gata jinoe jak woe, jak preh lakoe gata teungoh diwoe dari ranto. Meunyoe meunan lôn ucapkan terima kasih bak droeneuh. Meunyoe meunan lôn lakée izin dilée. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemudian, woelah ureuëng inong nyan beserta dua droe aneuk ureuëng inong nyan keudeh bak teumpat nyang rumoh mak tuan bunoe kon. Teungoh geuduek-duek di rumoh, teukhém aneuk mak tuan nyan hana cukôp that seunang. Teungoh geupreh woe lakoe, maka troklah lakoe gobnyan geuwoe dari ranto. Ih, dah balik.